Sento che saranno cazzi da cagare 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 Sento che saranno cagare Sento che saranno cagare Sento che saranno cagare Cazzo che boss fight Che boss fight Porca troia sera tosta L'ho fatta al primo try però Minchia sera tosta con tutte quelle cose sullo schermo Bellissima Ma quanto cazzo le hanno fatte fighe le boss fight No veramente Veramente bella bella Sono rimasto folgorato Stupefacente Grazie a tutti Grazie a tutti